the Nagaland Chamber. Hello NNC viewers khan, aji la first khobor hoishile mohan Nagaland karne aru mohan pura India karne ekta proud moment ase. Kile koishile the Nagaland Chamber Choir tahan pra Nagaland karne bi aru India karne bi bishi bhal naam anishe. Etu hoishile etu la prestigious 12th World Choir Games te, juntu hoishile South Korea te Gangneung kola jate hoishe. Etu te duita gold medal jitishe koi ase. Duita categories te juntu te tahan participate kurishe, duita te bi tahan jitishe na koi ase. Puila etu competition tu hoishile Choir Olympics koina jani thake. Etia tu hoishile etu World Choir Games koina koi thake. Etu tu hoishile dunia laga sobse dangor choral festival ase koi, aru competition ase koi. Etu te sob dunia laga manu khan alag alag race laga alag alag music lote alag alag artisans khan tahan ekta motto la under te gai thake koi ase. Etu tu hoishile "Singing together brings nation together" koina ekilote gana kurishile sob countries khan tu, nations khan tu ekilote ahe, enika laga motto te tahan etu competition cholai kena koi ase. Etu te Nagaland la side pra 30 member TNCC team khan pra duita categories te participate kurishe koi ase. Mixed chamber choir aro contemporary choral music koina. Etu duita te bi gold jitishe koi ase. Etu competition te 324 choirs khan 43 countries la tahan pra participate kurishe koi ase. Etu te TNCC tu hoishile etu 11 finalist lote etu duita categories te bi tahan khela te tahan jitishe na koi ase. TNCC choral conductor Hitoki Ho pra koi ase ki team tu hoishile etu jita pra bishi honored feel kuri ase koina. Etu te etu la sob glory tu hoishile Isor ke di ase koi ase. Aro ghor te manu khan, family manu khan, supporters khan kiman jun tahan ke prarthana pra support kurishe, tahan ke sob ke bishi khushi janai di ase. Nagaland Chamber Choir team tu hoishile etu competition te easily ala nohoi ena koi ase. Tahan etu karne bishi tahan mehnat kurishe. 3 mahina opor pra tahan rehearsal kuri ahi ase. Etu laga opor te etu tahan kun kun ase koile doctors khan ase koi ase, businessman ase, teachers khan ase, music professionals khan ase, aru dusra common manu khan ase koi ase. Kun khan pra nijor la time sacrifice kurina, etu effort dina, etu karne tahan rehearse kuri kuri na, tahan every moment tu hoishile tahan laga best dina, tahan etu te practice kuri ahina, tahan etu competition te participate kura te tahan etu achieve kuribo parishe na koi ase. To entire Nagaland Chamber Choir team logote mohan NNC family la side pra bi bishi big congratulations janai di ase. Entire Nagaland ke aru entire India ke naam ucha kuri dia karne world stage te. Aru bi ekta bishi khushi khobor, bhal khobor ahi ase. Etu hoishile mohan laga wrestling champion Venuzo Daoho. Tai America jaina Chin Youth Organization North America laga etu competition jiti ahishe koi ase. Etu hoishile open wrestling thaishe koi ase. Etu te Siona la current champion ke harai na etu title jiti ahishe na koi ase. Tai pra etu karne Isor ke bishi first thanks dishe. Aro family manu khan support kura karne, aro dangor dangor officials khan pra, kun khan pra personally, individually tai ke support kurishe. Etu te tai bishi khushi ase kuishe. Aro wrestling la bi Nagaland te career ase nai huda te tai pra kuishe ki itia tu Nagaland te wrestling bi ekta career option ase koina. Etu te tai pra koi ase ki tai la next plan tu hoishile October te bi etu laga opor te competition ekta aro thakibole nishina ase. Etu te bi tai participate kuribole plan kuri ase ena koi ase. Etu te mohan laga wrestling champion aru Siona la nutun world champion Venuzo Daoho ke mohan entire NNC family la side pra bishi dangor congratulations janai di ase. Longleng town te aro nearby areas khan te chor la cases khan bishi uthi thaka dikhi na, etia authorities khan pra Longleng public khan lote warning issue kuri ase, matlab caution kuri ase. Etu tu hoishile bishi hushiar thakibo koi ase. Unfamiliar shops, thik pra najana manu logor pra dukan khan logor pra enika ki ki saman nakinibole karne tahan pra public khan ke koi ase. Jodi ena kiba suspicious activity thakishile tahan police ke kobole karne tahan pra public khan ke warn kuri ase ki enika ki ki saman khan najana manu logor pra nakinibole karne, nabikabole karne. Kile kuishile tu chor la saman bi hobo pare. Etu te jodi etu chor la saman ulaishile, etu kina manu hobi, bika manu hobi, tahan la opor te legal action lobo koi ase. Section 411 Indian Penal Code 1860 la hisab te etu te 3 saal la jail sajai bi khabo pare, fine bi dibo pare, nohole bi duita sajai bi pabo pare koi ase. Etu public khan ke enika cheez hoi ase koile enika aru bachi thakibi aru hushiar kuri thakibi enika koi ase. Kidima village te ghor khan te pala laga guru khan te skin infection ekta boil ula laga enika dikhishe koi ase. Etu skin infection tu hoishile local guru koina kobo pare, local cattle koina, thuto koina jani thake. Etu te ulai dishe koi ase. Etu te boil nishina enika first skin te ulai kena koi ase. Aro etu aste aste dangor hoi jai koina koi ase, specially gorom jaga te thakishe koile. Etu te 8 din nishina pra etu guru khan te enika boil khan ulai dikishe koi ase. Etia etu kun tutu khan etu bimar lagi jai, tahan tu hoishe koile appetite loss hoi jai, aro tahan saas lobole bi dukh pa laga enika dikhe koina koi ase. Aro etu skin disease tu hoishe koile juntu guru khan te dikhi ase, etu hoishe koile communicable ase koi ase. Matlab ekta guru pra dusra tutus khan te, dusra guru khan te lagi thake na koi ase. Infected tutus laga ekjon owner pra tu hoile koi ase ki etu continuous injection etu guru khan ke enika mari thaka karne duita guru tu hoishe koile miscarriage bi hoishe enika koi ase. Etu te tai pra koi ase ki etu infection tu control kuribole karne higher level laga intervention lagi ase koina etu bi apni khan ke janai di ase. European Parliament pra India te human rights la opor te resolution ekta adopt kurishe koi ase. Etu particularly Manipur te juntu recent clash hoishe, hoi ase, etu laga opor te. Etu te European Parliament pra Indian authorities khan te urge kuri ase, etu juntu religious ethnic violence hoi ase, etu immediately rokhabole karne, sob measures khan lobole karne, aru religious minorities khan ke protect kuri rakhibole karne koi ase. Aru etu bi koi ase ki etu violence kinika hoishe etu la opor te independent investigation kuru dule allow kuribole karne. Aru duita side la manu khan ke bi, Kuki manu khan, Meitei manu khan ke bi, enika inflammatory statement ekjon ekjon la opor te ulta pulta kotha nakobole karne, biswas tahan la majo te aru anibole karne, aru etu tension rokhabole karne urge kuri ase. Etu te India la side pra tu hoishe koile moikhan dikhishe, tahan etu te ekdam khushi napai na ase. India la matter tu etu internal matter ase. Etu te bahar manu naghusibi enika koi ase. Etu tu unacceptable ase enika koi ase. Aru etu European Parliament pra ki resolution loishe, etu pra tahan la colonial mindset tu dekhai ase enika koishe. Etu te European Parliament tu hoishe koile India la internal issues te time naphelai na nijor laga jaga te hi bhal kam kurile bhal hobo enika External Affairs Minister pra koi dikhishe. PM Kisan la opor te bishi manu hudi ase, etu exactly ketia pabo na. Etu moi apni khan koi dibo. Etia karne tu officially eku update aha nai ki kuntu din te pabo koina. Hoile bi etia bishi websites khan te aji la din 14 July tu hoishe koile etu expected date ase enika koi ase. Etu te etia etu aji ahibo naibo etu tu kobo napare. Hoile bi bishi websites khan pra tu hoile report kuri ase ki aji la din July 14 te etu PM Kisan la paisa tu ahibo lage koina. Etu ahibo na nahibo etu tu hoishe koile etia time pra hi janibo, sham tak te jani jabo. Hoile moikhan hope kuri thakibo ki etu paisa tu hoishe koile aji ahi jabo, nohoishe koile bi bishi jaldi ahi jabo na. Aji la last te jaga la first question ki Nagaland la first women chief secretary kun thakishe koa, etu right answer tu hoishe koile Bano Z Jamir ase. Aru second question, Nagaland la second chief minister kun thakishe koa, etu la right answer tu hoishe koile T N Angami ase. Aru aji la question tu hoishe koile, etu bishi easy question ase. India te kuntu state tu hoishe koile Switzerland of the East koina jani thake? Jani ase apni khan comment section te likhi janai dibo pare. Etu tu moikhan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai de apni sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lote aro log kuribo.